Ҫӳп-ҫап реформи пуҫланнӑранпа ҫулталӑк иртрӗ. Вӑл еплерех пурнӑҫланнине пӗтӗмлетме Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Шупашкар районне ҫитрӗҫ. Хӑнасем Шӑрчӑкассинче тата Тутаркассинче мӗн курнипе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Депутатсене Шорчекассинче темиҫе эрне каялла кӑна вырнаҫтарнӑ контейнерсене кӑтартрӗҫ. Ку ялта пурӗ ҫӳп-ҫап пуҫтармалли ҫичӗ лаптӑк. Вӗсене тума халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа усӑ курнӑ. Ӗҫсен 10 процентне ял ҫыннисем тӳленӗ. Контейнерсем тап-таса та пушӑ. Ҫакна Шемшер ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Виталий Иванов ӑпӑр-тапӑр турттаракан машин ирхине кӑна килсе кайнипе сӑлтавларӗ. Ятарлӑ техника эрнере икӗ-виҫ хутчен пулать иккен. Тутаркассинче хӑйӗнче кӑна сакӑр контейнер. Ял тӑрӑхӗнче вара пурӗ 45 савӑт. Ҫӳп-ҫап пухмалли лаптӑка тӑрӑ айне вырнаҫтарнине лайӑх тесе хакларӗҫ. Ҫулла ҫумӑртан, хӗлле юртан сыхлӗ вӑл. Депутатсем ӑпӑр-тапӑр пухмалли лаптӑкӑн стандартне ҫирӗплетме сӗнчӗҫ. Ҫакӑ чылай ыйтӑва сирме пулӑшӗ, ӗҫ хакне те татса парӗ. Тутаркассинче пурӑнакансем хӑйсен ял тӑрӑхне илемлӗ те таса курма хӑнӑхнӑ. Кунта пулса иртекен улшӑнусем вӗсене тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап эпир малтан кам пахчара ҫунтарнӑ ӗнтӗ пачоксем ҫинче, кам мусор это мӗнсем, это ҫырмасем тултарнӑ ӗнтӗ кирлӗ мар ҫырмасем, что закрывать тумаллисене. Трактор турттарнӑ ӗнтӗ свалкӑна большинство. А халь лартса пачӗҫ, питӗ лайӑх. Это поселение те тӑрӑшать, питӗ хитре кун пекки. Эпир халь ӗмӗтленмен те кун пек япаласем. Питӗ лайӑх, халӑх тӳлет. Ну, пирӗн просто хулапа яла танлаштармалла мар. Пирӗн убавить тумалла тата хакне. Реформа пуҫламӑшӗнче вырӑнти самоуправлени органӗсемпе регионти оператор ҫӳп-ҫап пухмалли 13 000 ытла вырӑн тума палӑртса хунӑ пулсан, вӗсенчен 38 проценчӗ хатӗр пулман. Паянхи куна 4 000 ытла контейнер лаптӑкӗ хатӗр. Ыттисене ҫывӑх вӑхӑтра туса пӗтермелле. Контейнерсене ятарласа кӑвак тата симӗс тӗслисене туянаҫҫӗ. Малашне ҫакӑ ҫӳп-ҫапа уйӑрса пуҫтарма пулӑшӗ теҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем ҫак ҫӑмӑллӑхшӑн укҫа ытларах тӳлеме пуҫланӑ. Уйрӑмах Улатӑр, Канаш, Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Ҫӗмӗрле хулисенче пурӑнакансем хӑйсен тивӗҫне туллин пурнӑҫлаҫҫӗ. Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле районӗсенче вара ку кӑтарту чи пӗчӗкки. Анчах та районсенче, ялсенче пирӗн инфраструктура нимле те пулман. Ҫавӑнпа та вот 5000 контейнер площадка ытла пирӗн Чӑваш Республикинче тумалла пулнӑ. Малашлӑх пирӗн ҫак ҫӳп-ҫапсене уйрӑм пуҫтармалла, хутсене, кантӑксене е пластиксене. И вара пирӗн тата ҫавӑн пек иккӗмӗш хут усӑ куракан продукципе ӑна тирпейлекен предприятисем тата уҫмалла. Вот ҫак проблема пирӗн тата пур. Ҫӳп-ҫапшӑн тӳлемелли нормативсене тӗрӗслесси малалла пырать. Хӗллехи, ҫурхи, ҫуллахи виҫевсене тунӑ, халӗ кӗркуннехи юлнӑ. Ӑна ҫитес эрнере ирттерӗҫ. Кун хыҫҫӑн ҫӗнӗ тарифсене ҫирӗплетӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов.